Kutheni yaphambana na Nosipho? Kwenzeka ntoni ku? Angiphambani ngiyafuna ukugoduka. Uphume yaphi na Jo? Qala kwami ngokube ndilapha. Ubu right. Ngoku ndiyothuka xa ndizobona unje. Utshintshe ntoni? Yonke into etshintshile, ininzi into etshintshileyo. Uyayazi ubungozi kubo xa uthe waphuma ngalo mnyango ngoba uDon elapha nje ebekhangela wena. Ayinguye lo. Ndike man nguye lo. Kunindi mfundo nje lo nginobuntu lo. nobuntu. Jonga apho ungalingunyanyisa. Umuntu wami lo. Uphuphi. Man ndiyabuza uphi? Azungiphendula. Jonga apho nomazana. Nika 3 minutes. 3 minutes only. Usungazi naye nje umuntu wami. Uzondazi bandume ngantoni. Ngoba kaloku ndikuxelela into ngokubana uDon uyomkhangela uNosipho. Kodwa kungenzeka bangamfumani. Mina ndizamkhangela ndimfumane. Nangoku ndize naye ephila. Uzonceda njani? Uzombumba uThobile ngomdongo abe lapho uzawuthini? Uzonceda njani manje uzamenza abe lapho uThobile? Andizokwazi ukubumba. Ngeke. Khona ngizayithetha nawe. Xa nithetheni. Ayizophuma nyani xa niphumeni ke ndifuna ukukhulula. Xa niphumeni ndifuna ukuphumisa yonke le nto ninximileyo, ndifuna uba uye kubashushu. Xa niphumeni. Phumani mani. Thatha kancinci. Njengoba ngamfumelanga uThobile, awuphinde uthethe ngoThobile 7. Ngoku uzonyaza uba umise ingqondo bese baqalile. Phela nenza ithetha. Uthi uThobile akekho. Mandla, uthi uThobile akekho. Phinda. Thobile akekho. Phinda kwakhona. Thobile akekho. Cela ubiza abantu Dok. Habo, Fundo? Cela ubiza abantu bonke khona ndinithetha. Guys, bengicela nivele ngapha Dok. Hi guys, ngibizwa ngiLizzy andiyazi ngibiza ngoba nova kwenu Hawe ntoni Lizzy wasibiza ngontoni isikole se315 ngamaphosa Mina shona anginaso nje isikhathi eziningi anginaso nje yo. Hayi ngeke. Kuzosola. Izingozi ngokuza neyo. Khona ndifuna uyithetha guys. Abawuvumile. Inja. Makuthetha ezinja, kuthethwa yenja yokucane ukugqibela. Guys, uvumile nguyanga lo muntu enicinga nguye. Like injanja. Amos. Ngizawucela ungixolele ngayo yonke into endikwenze yona. Into kuzenza like wena you were kind of controlling me, and then ke ngoku zange ndilifumana uthandwa pha kuwo. Because into ubuzenza man
ubundixelela nesinxibo like nendlela emandibe yiyo ndikhethela neetshomi so like ubumudi mani ubumudi ungathi ungumfazi hayi ngiqala kuwena ngibani umfazi Mfazi njani? Khocacisa sisi. okay guys kanimene ngibuyelele le nto ngisatsho ke uvumile ayingibuyanga nomnicinga kuye uvumile guys wandikhuphisa isisu Emma, baby. Uqonze? Ukhiphe isisu. Tana sam, lemenemene mina. Lemenemene. Hayi nomngibonile nje. bathi ngilimenemene thetha ayana makathethwa ayana hayi njani mna ndiyava nguvumile ethi uba uyive kuwe la ID Ndiyazi le nto uthethe ngayo. Ndiyazi nyalo. Vumile. Uyenza kanjani loo nto? Yokuba uthethe into sinxibile and then uyihambise wena. Abantu uthethe njani mfondini? Yenza njani le nto? Hayi, but probleme i-idea yakho nje. But mama the-tips mfowethu. Umkhuphisa njani sisi kodwa zange waba nomntana wena? Xola lo sithando sama sikisi ndiyaxolisa. Kwalelo uba ube nesibindi manje uxelela abantu ngale nto. Ndiyaxolisa baby. Usithethe phi isibindi esingaka? Ndiyaxolisa tata. Uyasuka manje usisibhangi. Mamela lo sithando sami mina mamela. Ya ngiyele Ntubile. I think ndinayo solution kalo kaThubile wakho. Usithi ne-solution. Shiniz ngoxoka ngokuthi ufile. Ewe. Ndicela ukuthandazela. Mthandazo ngithemini yini apha? Uyawudinga umthandazo uMandla. Le situation okuyo ngoku. Okay. Father, in the name of Jesus Christ. Nangu umntwana wakho Nkosi, benzisa phambi kwakho. Siyacela ukuba uthole amandla. Uthathe lo mthwalo omsindayo ngoku. Uthole kuyo mesiyuni le. Cela uNkulunkulu uthole amandla wonke. Pholisa inhliziyo yakho, pholisa ingqondo yakho. Thixo uyothula amandla wonke. Menze abe novuyo, abe nothando kwakhona. In you we trust ke uNkulunkulu ukuthi uba uzoba right. Amen and amen. yintoni lena xa bafuna uyithetha ingaka uthi ndikhuphe phandle xa yintoni le ungafuni ubana bayive bona Yabona Nosipho ezinye izinto zifuna uthethelwa bucala. Kufuneka sizithethe phambi kwabanye abantu. thetha kaloku ndichaze into yobana andizifuni sitrithika sekuqaleni Uyabona uyanibhida because uyangxama. Kwaye ndiyakubona uba ingxamele kakhulu le nto ufuna uyazi and I'm forced ube ndiyithethe. Nosipho ndiyakwazi. Ifamily yakho ndiyazi kakhulu. 20 years ago ndisazana nefamily yakho. But wena ndiqonda uba ungandikhulula xa ndikuxelela into yokuba ndikwazi 16 years ago. hayi le nto uyithethayo ayenzi sense uthi ifamily yam uyazi 20 years ago mna 16 uthini na cela ndenze ndikholelwe torho Uzawuba nzima ukukholelwa. Uyazi ukufika kwakho emhlabeni wawungafuna ngenxa befamilini yakho bane-beliefs zokuba kuzala umntana emncinci yonke loo nto warawara. But into endinaxelayo nayo le yoba ndiyakwazi. Ndingabukeka ungathi ndimncinci mhlawumbi phambi kwamehlo wakho. Kodwa I know everything about you.
lento enzekala ngempela ibizwa ngani? Uyabona ukuthi yonke lento ikhoza wena? Ayikho lona baby. Ana angiyeke ngisungibamba. Baby. Ngikubuzile oqala. Cela mamele manje. Ngifuni lalela mina wena. Awuzange uzoyiphika lento eqaleni. Wena awuzange uzoyiphika intombi yakho. Ukuthi lento bayayenza ngempela. Ngempela uqinisile noma ukuthi wakalala nomuntu wami. Naze namithisana. Baby indaba nganto ngiphatha kanjani? Beba, ngicela. Uzomamela imene lo mntana. Baby. Ngaba mhlawumbe nakho ngimdaba nawe. Baby. Ngathi ngiyakubona. Ngendlela nje ukuhlazi wenza ngayo mina. Uyangibonisa ngaso sonke isikhathi ukuthi mina ngibona ngimdala kunawe. Xolo baby, ayolondo. Ngeke ngikwazi. Angibona singasazokwazi ukuyenza lento. Ngisabona ngeke ngifuni. Baby. Hayi. So, ngudlezana wena. Hayibo Amos, like ungayithatha kanjani lonto? Like ndilahlekelwe ngumntwana apha. Ngendlela ebendingayifuni ngayo like ndixele. No man, wena ungudevil kahle wena. Ungusathana. Yabona le njalo uyiphina pha obunja ukuphina pha kunto uvumza. Wena mndinja nguwe lo, uyinjakazi. Ngiqinisekile umntana mistake wena. Mama kwakuzala nje impazamo man. Ngomnye nje abantu fama sishiwa pha toilet wena man. Nanje ID unayo ID ngoba ungumuntu wena awungumuntu alien kahle yazi neplan yonke le plan ndiyazi bangaba wena awuzuyithanda ayizungena kahle kuwo kodwa we have to put an end to yonke lento le. Thini plan? No. Anivumi tu. Ole uthetha yini ayizosebenza. Mandla. Andithi usamethu ngokuba uthobe lami sithi ebantwini bawo nangomuntu wakhe uyitshomeki. Ngoku wangangivumeli manje ngincede. Le ngxaki yakho. Yazi Mandla. Eziba sihleli sithetha. Ndina kufunda. Kwaye ngoku ayitheki as my older brother. So ndiyacela Mandla. Cela ungivumele banike advice. Do you think this plan of yours will sebenza? Yeah, uzosebenza. I've never been in a situation yakho. Kwaye zange nadibana nomuntu kule situation. Kodwa ndisure ukuba izosebenza. Yintoni? Yazi, I wish I had a sister who cared for me. Ngehlobo wenza ngalo. Coach, do you have a brother? Ayikho ngami lento. Masifocus kuwe. But no man. How come like you ungabi namuntu like a close kuye? Like njenge sibling. Umenzela zonke lunenzela zona. Yazi Mandla. Xana ukubalisela ngani lami. Ndikubalisele uba ndifike njani kule ndawo ndikuyo. Ndikubalisela ngalo mntu onditshintshileyo nama ngulo mntu nguye ngoku. Awunothanda. Umsindo nganawo ngumsindo uba bethe kwalo mntu nenze le nto. So singathethi ngayo yonke le nto. Futhi uyamazi lo mntu. Bano. But amagama awabalulekanga. Okay. So since ndibona njenge-older brother yam ngoku masifocuse kuwe. Ndincede wena.
Kwaye xa ugqibile yonke le nto yakho khe uye ecaweni. Cawo. No, Vita angekwazi. Hallo. Yintoni nongecawe? Mana jo icawo ucubani yo. Dibenanga namehlo manje. Dibenanga namehlo lokubizwa ukuthi ngale nto. Njengoba ngaphambili bengithetha hayi. Izolo zami ezo. Ngingesigubhu mfana. So awunikholelwa xa ndisithi ndikwazi 16 years ago. Ndiyayiva into ithethayo. Phinde ndingayiva. Uthi ifamily yam wayigqibela 20 years back. Then mna ungigqibele 16 years back. Ithini le nto ithethayo? Ayisawundi tu bubuxoki bodwa. Umenemene budibene nje le nto ithethayo. So uthi ndiyaxoka. Uyaxoka ayikho le nto ithethayo. Yonke into ephuma emlonyeni wakho bubumenemene ndiyazi njani. Nosipho. Utheni unje akundibene nawe mna usekuxoka Nosipho uxoki. Into ingxaki yakho. Nosipho. I'm mother man, damn it. Awuyaphosisa ke ngoku. Owam umama endimaziyo mna ngulo undazi into yokubana engandifuni. Ndilo ndimazi uba akandifuni ebomini bakhe. Andiyazi lufika nayo into ngoku. So xa ucingayo wena noba mhlawumbi sesiphi isizathu soba ngakufuni? Inoba sesiphi eso sizathu? Umenzeni le nto angazi ukufuna? Ndingumama wakho Nosipho. Yaphosisa. Wena bengumama wami. Ngenzeka kanjani lona? Khona if wena ungumama wami ubuphi yonke le minyaka? Unjongile ndihlupheka uyazi bana andifunwa kula family. Kanti ungumama njani lo uyeka umntana wakhe asokole? Nosipho. Hayi yonke into funeka uyazile. In fact okay, funeka yonke into uyazile but not ngeli xesha langoku. Ndandinesizathu soba ndikushiye mntanami. Ndandinyanzelekile because ndandifuna ukhusela wena nam plus ifamily futhi ukuyihlonipha. Le nto ndizayicacisa linye ixesha elo xesha laloo nto ngoku. Nosipho. Awunikholeli ube ndingumamakho? No. Suara. Akhona njalo zokwenzeka ngayo. Kwaye sendithethile naye understand. Mamela, into wena mawuyenze qha. It's just play along, make it. Okay. Alicia. So, young into is sorted. Mamela Mandla, let me teach you a life lesson. Yebona xa umthanda umuntu ungabozihlohla kuye ube umbona into yokuba ke kule nto kuyo wena ubuveze kumyeke qha and trust me xa sowusukile kuye wakubona wami nenye intombi uzoba kabuhlungu kakhulu. Njani? Yazi nina mantombazana, you don't care. Like, you don't care man, you don't care at all. So what if akafilanga nix? Ndiyintombi ndiyazi le nto ethetha ngayo. Umzekelo John no Amos, we've had our ups and downs. Wait. When I'm almost not joy. Kanti, oh man. Kanti almost not John no Lizzy. Because like, esikolweni soloko ngibabona be together ningathi ngibabona bajolana. Yeah, ungatsho wethu indimani into yethu complicated. So lo nto kithetha uba nakuwe izame edodoni. Xa wena funeka nje ukhangele into ozomthanda ukhule kunye naye. Futhi ndilibele ubuza uthenge kusesikolweni. Uzana namhlanje? Hayi, come on. Yeah. Monday, yes. Yazi ngiyasemini izithumo ukuba ngizenzile namhlanje. Yeah. Yazi no manje yami man. Una number yami. Yeah. Chaza. Hi. Wow. Sister, yazi. Jonga. Angibaleki. Yazi awunobelieve ba ngoba nizapha mina zinigonqe nalento. Senqondo zafika ndoyikise ngomuntu lapha endlini. Ufuna uthobile wami. But yeah, izinto zenzekayo manje yazi musami. Whoa.
nyana undikhole bendingumamakho. Nosipho, yazi ndikukhulelwe ndineminyaka eyi-12. Ndakuzala ndina 13 years old. By that time bendingasahlala endlini because ndagxothwa kowenu. Ndigxothelwa nje into stupid. Yazi mna ndingulaa mntu bold ungafuni uthetha izinto ezinityayo, but ngoku uyandiforce ufuna ndithethe izinto ezinityayo ezibuhlungu. Yazi awunayibhilive into endandiyigxothelwa. Siyodlala sisonke singabantwana because of ndase ndaxabana nomnye umntana endiqale ngokwakhe ndaphindisa nam ndizidifenda ndambetha wamongoza kwazothi ekhaya kufuna umntu onodlame. Kanti ndizokhulela phi? Ndizokhulela phi? Ndagxothelwa loo nto. Lucky enough ndizocholwa ngutata omdala. Wandikhulisa lo tata. Kulapho ndiye ndakumitha khona. So, bani tata, kuyo yonke le nto ithethayo ndiyayiva, uyahlukumezeka usemncinci, ndifuna ukwazi tata mntu, bani tata mntu? Ibalulekanga loo nto Nosipho. Ngubani? Let's not go there. Asuzuya kuloo nto Nosipho. Asuzuya nto sithetha ngaloo nto mna. Utata ngubani? Andithi ndifihlele into ezininzi, wandichazela uba ngumzali wam, wahlala apho ndibona uba ndiyahlupheka, kuthi ufuna ndikhula njengawe, bani tatam. Ntombazana ngubani tatam? Ndifuna ukwazi tatam mna. Nosipho, ufuna ukwazi into ngam. Zininzi izinto uzifunayo mos. Ufuna ukwazi yonke into mos wena. Okay. Uhappy mos. Uhappy mandixelele mos ne. Ungumntana we-rape Nosipho, uhappy mos ne. Uhappy. Ufuna damn it. Ufuna ndi-explain into yokokubana mna kwakunjani kona ndireyitshwa. Ufuna ndikubasela lebe umntu wayemdala kube siza kube zenzela kum. As equqa phikelela senzela. Hayi masifika kukho.